Tshikola mionji mbujiji kubakuadisha mumue ne tshikola tutumba tua kuva kudima atu buila basimbo buebu bua kudima kadi udi natu bua kubudima nganyi hadi wamba ne kudi biuma udi muvu kukosa tshina tshia malakita bakufalani muaba wetu tudi tuenza mudimu tupete kunsabanga hatutola muaba udi muimanyina nikawena wenza mudimu to muaba wetu tuvu tumbula malakita awo hatukatola hamu kwa chibune kenu mbula malakita to tukaji ni nzala tuvu twafana ndundu kujite muntu muye mufana kilo yenda malakita ayi kubanda fenda kusuma ndundu wa matala katwene nango hatola batu bakwa chimune baji batulonda baji ni jimanya jitu batukongela mwabo wetu mba hateka basilayi bishi nyoka kayena mwakatende isumangana to wamuntu ho wavo abantu basuma kujiba nyoka banga nyoka ngwetu mugishi bumuji bantu bonse baji ni migishi yabo mu bankambo babo kati kimbwana nyoka iji mwetu yayisumangana to hawe kada mwenzavi kifaji nyoka kusuma hawa yagibe bintu bya benda kwachila imyaba jibe chijiho kwachila imyaba byuma bajibe bajiba sila mwana wabaka jiba kajiya kafu weta twendo wa mwana wabaka jikuju finga je byuma mujuju mwalamu kude na shamu sila njile dikumi mulambu wenda weja mufinga je. Yesu Kristo wa Nazareth mubantu kamwena cha songo mu Yesu Kristo ki solution Jésus Bafa baba selelu chingulangula wale bakateka moyo mumai tomazire mai makame bafa wani bakateka moyo mubantu sadwani basala baregrete emani wanye bakateka moyo mubyuma zambi wanyi basala madila mwadi elombe wanyi moyo wanyi meme yemuteka muna mwabyanza byemuwe wangayebe zambi wanyi ndamina moyo wanyi ndamina moyo wanyi. Bilanda. mutanda tema Nzambi wanyi mulozi kayi mua kulenga Yosua nanga Moi mutanda tema Nzambi wanyi Wena bwanga kayi udi ni courage wa yeye kulenga Yesu Ndini courage wa mema wikala neba Wala wa wewe udi mulami wanyi mema Moyo wanyi moyo wanyi moyo wanyi dami na moyo wanyi moyo wa bana ba Yesu moyo wa diku da Yesu moyo wa baledi ba Nzambi dami na moyo wanyi moyo wanyi moyo wanyi moyo moyo Daniel mukwina mwa ntambwa ntambwa kayaka mwezela bwalo ntambwa kayaka muda bwala mama tinkuleze muluma uti mema nkuleze nansa wendani mulwisi kena mwakukwenzela bwalo kena mwakukulenga to bwalo mwatini munda mwatanda tanzami nansa mwena bwangu nansa mwena nkinti kena mwakutenzela bwalo tinkuleze mulami umwelelo utani yesu akulazala Yelele, mulami wanye, mulami wanye. Otelinga mitambo na nzela balobi nga na beba. Yesu omoi na nga, omoi na nga, eh. Moi wanye, eh. Moi wanye, Nzambe wanyi, moi wanyi, eh. Moi wanyi wajikwamba nau, moi wanyi wajikukukwila, moi wanyi wajikusenga nau, Nzambi wanyi meme. Bali balala mukita kabala mwakukwimba, Nzambi wanyi, Nzambi na moi wanyi, Nzambi na moi wanyi, Nzambi na moi, Nzambi na moi, eh, moi, eh, moi wanyi mwakukwimba nau Yesu, moi, eh, eh, eh. Nkali ng'ang'a tano kwaka bwatulova kweka abati tukosoloja mu bitu mwena mutombo mwena malaba eh mwena mwambo antumbu akananywa bende kongolo ambuyamba ning'uma jitu kadi mwaka bala wa kumuyi uli mu wa chilolo wa nsenga uli mutelejanyi mwena mabika Ah. Wabajila mataku balekela makungu. chibichi Twasekeje. Wa mungu totokafikisha bena byanza wa muchintumba chituta mavuala tatu wakulibwa jabule wakumalikita Wakubachoba chima bakena njila bendele myaba mimpa bakena makasa bafichisha yina. Tetu benyi bamwakatenda wabajansela kubika bamwamba kaboko wabajila mataku balekela makungu kabonda ntanda wamukajibela wamukayoyi wakutuka ngai tubili wakatoka nikafika Twasakidila twasakidila kudi baluba bonso batulonda ndonga mungu wetu wa kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi ni Frank Chola wetu kaibune na kaibula lelu tudi mwaba mwenda lumu bwali misoko yonso ya baluba itwani lumu yonso ijani ya malu menza kiadi ma, mashia jina kumpala kwa kubanga diabonai tuminanga na indonga mweyo nasha wakuyiwa mu musoko muto bwa ndonga munyetu ya baluba bwa tuta haka kinkwetu bwala chena partage to kinkwetu to mema chena ngenza bwa musoko mo anyi bwa muntu moto ngenza bwa bantu bonso tutu communiquer katona twenza ndonga mbwa kukeba buzz to katona twenza bwani ngikala ni vie ya bunyi to kadi tutwenza bwa kucommuniquer kuleja bantu malu. Lelu ndi mua Katenda anyi bakuatshimuna mua Katenda. Ndi ndisanka dia bungi bualu bantu babenda bavula kakesa kakesa babatulonda mba bungi kadi bakesa ki badi bamanye kudiabone. Nanku bimanye kudiabone to udi utubikila tuku expliquer anyi tukumvuija bua udi udiabone nunku eu. Wewe kuimanya kutumina muntu ndongamu to udi utubikila tukulesha ni babatuma nunku babienza nunku bua ni tudiunda tuvula. Tuka tutshina tuka ni bowa bualu tuetu baluba katuena banangangana to. Tuakula muakulu umua bamanyangana bimpa tuyikila bimpe ku telefone anyi ku kamua kadi hanyima wenda wakula bibi buanyi hanyima wenda ungendeshela lumu lubi nanku ki mutuka tutshina se kadi nuha muoyo buanyi wewe uyikila ne muntu malu a bilamba umue nukadi famille nukabalunda ndi mua katenda mulua kuendakana hanyi musangu wanyi wa kumpala wa kufika tshiena manya mubanganyi to ngela bana betu bonso tuasakidila batu batuelela anu meji bua kutuambuluisha bua kuendakana kuyeku yeku mema kabatu bantu bina makuta mu presidence to presidence katuntu baenda kutuleja misoku to tutu bienza mbua baluba Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Fumu wetu wetu wa mukelenge kamuna kamba fumu twambila ku jina jeba dionso jina janyi njimbikijibwe mu jina ja jinanga kanguja fumu waba kwa chumuna katenda bonso basanga nji jinanga wa kanguja wa mbuyi mbuyi ngwa mbuyi mujijika mbuyi mujijibika ngwa mbuyi wa mbuyi kayumbi mbuyi kayumbi ngwa chibangu bwikilayi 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 ngwa nketeja nketeja ngwa muka mwinjila muka mwinjila ngwa kajima bonso adi bonso aba ke bankambwa banyi badi bangenze bua meme kuikala muntu aba kwa chimuna bena kajima mm. Kadi batu basoma nabo ambanganyi eyo batu basoma nabo aba kimba chuma nena nzubu minene idienza mukwa chimuna mukwa chimuna udi ni bitupa bienda kudi chitupa chetu cha kumpala cha mwana etu mwana abuta nkongolo kishefu wenda wa village kudi kuja abaka anyi kudi kuja abalume jebawu kishefu wa bena nkongolo bonso basanga ni mwana etu twafumu kuja akola nendewo kalemba nakile ki chef wa village wa bena nkongolo. Ku dia bakaji kuanyi eku kudi koku secretaire wa groupement wa tumianda tuetu tua kabukulu tutudi natu, nansha tulumbulumbu nansha tunzolu tuetu tutudiadia tua bakishi. Yeye kudi koku tuambile ne mbatupesha nzolu etu uvua mulamibue kudi muaba ka kampanda. Ku luseke luanyi panyima panyi apa padi mfumu wa bena kadima bonso basanga. Kalombu wa mukenji nyindu mpingaja. Ku panyima panyi apa padi mukua Kayombo muena tshisangu tshia kuambidi bobu kudi muanetu wa Njila wa kwa Kayombo eh padi mfumu wa kwa Kayombo bonso basanga. Tuambe bonso badi batuala aba mbamfumu ba ma village onso different idi yenza groupement mujimu wa bakua Tshimuna Katenda. Tuasakidila mfumu moyi wenu moyi kabidi eyo bishi muina muenu mua Katenda emu. Musoko wetu wa bakua Tshimuna udi ne ditalala. Kamuena tshilumbu kudi muntu, balume ne bakaji badi bayamu ku midimu yabu. Bu mudi midimu kayi? Tudi ne midimu nangananga minene ya budimi. Tudi ne bulaba bunene bua biadidia budi koku bunene buangate eku ne eku. Tudi ne 17 kilometre kare bua tshitupa tshitudi basombele nebe tshia mu Mukuatshimuna etshi. Bukuabu kabuena nansha ne banji kubudima kadi batatu katshia batulela to. Bu tshidi tshisuku atshi katshia batshifuka tshidi tshipiamu ku mudilu tshidi tshidisashila nansha mbuji kayi upitapu to. Bua musoko wetu wonso udi ne ditalala, bitupa bietu bionso katuena ne bualu to. Tudi ne mabanji atudi tuenza mudimu wetu wa maboko a tshimuna katenda. Tudi tudima budimi bubanji buetu bua kumpala, tudi tuosha makala, tudi ne mitshi ya bungi mu metu, tudi ne bubanji buetu bukuabu butudi nabu bua malakita adi muetu munemu muaba kua tshimuna mu territoire mujima wa miabi makua malakita adi umvua adi bamba cuivre cuivre udi anu muaba kua tshimuna nkutshinyemeku pabuipi apa ki mabanji adi muaba kua tshimuna atudi tuenzela midimu hatudi basomba apa. Kadi tuambilaku mu mianda ya tulasa ne mpitadi, vie sociale nangananga mua Katende. Bua ndi mona anu bantu bonso anu nzala, bantu bonso anu badilakana, bidi bishi? Mianda ya tulasa muetu muno mu bakuatshimuna Katenda, bantu badi bayilonga kadi badi bayilonga ne lutatu. Bua tshinyi? Bua muana wa balume kumbuka muaba eu kulonga, udi uyipatshila muaba ntante mule. Udi muana wa mvula itanu kayi mua kuya to. Tulasa tua muetu munu wewe mututangila tutshiena mu nsona. Tudi ne kalasa kamue kadi kiibaka ka mbulamatadi anyi mudi babila mu muakulu wa tshiakuku ne ecole officielle muinamba muibaka tshidimu tshishale etshi bua katshia batufuka wetu musangu wa kumona madioto a bulokisima mpadi bibaka tulasa atu ne mbavua kutuibakila tshisalu tshietu tshiakana kupitshila ku muoyo mulenga wa mfumu wetu wa ditunga wetu wa ha bilamba apa. Tudi ne tshisalu tshimpe tshidi bibaka muetu munemu, kadi bua mianda ya tulasa idi ne lutatu bualu katuena banji kala batupete muine mua kutulonga to. Muna bukole bua bana batekete ebu, naya distance dia 5 kilometre anyi? Kadi nabuela kalasa penyi? Kuetu kuneku muana udi ufika ku dibuela dia kalasa ukadi ne bidimu bifika ku dikumi, ukadi munu ukadi mukulakaja utshidi mu gibidi bua tshinyi? Dipanga dia tulasa. Ah. Kadi mpitadi ba mamu babalela hanshanyi? Eyo, tudi bavua kupeta lupitadi lumue nduasa ki mbanji kulubanjija dialu ki ndianji kuenza nansha ngondu itanu to. Konso eku bamamu betu badi babakosa balela mu nanku mudi bamba balela ku tshibanza. Mu mbanza muetu emu mamu mukulumpe ulelesha mukaji nende bumvua bakitata balesha bua kupanga kua mpitadi. Kadi mafuku makese aa ku muoyo mulengela wa mfumu wetu wa ditunga ne nguvena wetu wa Kasai, tudi bapeta mpindieu hopitale mutuashe kudi bana betu bena Save. Tudi ne hopitale mpindieu muimpe udi ku bamamu balela, kadi udi ntanta ne muabu utudi nebe eu apa apa mu groupement, kadi udi muashile mu localite lua bena Nkongolo bua kumbuka muaba eu mu groupement mu bena Kadima kufika mu bena Nkongolo 7 kilometre, kadi mukaji mukuatshika nuye numufikishe mu hopitale anyi? Ki kumulelelabu ku mfundu eku. Ki ntatu itudi tuetu nayi muetu nyoyi ayi. Tuasakidila tuasakidila eh, ndongamu yetu ya kuetu kakujiminyi eh, bana betu ba bungi mbamanya eh, muntu ngenza yanyi ndongamu kadi bakuabu hawikala nudi muhiamuhia musangu bua kumpala wa kutulonda eh, tshitungakuila nangananga tshididi to tshididi tshia Kasai bualu tudi bashadidile bikole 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 tuetu bamana tubanga kuakula bia politiki e wambi nunku e wenji nunku eh, kabiakushintuluka to nanku mbimpa kuenza mushindu wa kukebela bantu midimu kuasa matulasa mampitadi bintu bidi bua kuambuluisha bantu ha, ki kiyatshila ka ndongamu yetu hina mvuluka mamu Adele Yombo mama Adele Yombo mwa malula utulonda henda uh, utulonda uh, ye ngaenda mumanye tukulomba anu bwanyi we mwasaheba tulasa twambishe kuisambombo mwabeo kimbibi to kuvudija ntulasa ubenga tulasa manyi nyingeza nsha lupitaji hmm? udi lomba anu balunda beba nudi baba bunyi bamama baba bunyi. Ubalomba ne nyisua kuasa ku kudi tulasa kuetu. Babakuambuluisha. Hmm? Hotel Campo, Bopol, Tshiamasanka, Katumbayi. Ndi mua Katenda mu bakuatshimuna. Tshiemanya bantu ba bungi ba mua Katenda to. Kadi hawikala wa muenu, mbibi be. Mbibi. Kuela nansha meji a kubashila moulin. Wasanga moulin bikala bakumuene nansha ku moulin ako. Eshi kusumbila bana nansha mapapa. Nansha bilamba bine ebi. Ba mama bakuabu bantu bina ma bilamba bua kuabanyina bana. Bu meme mumanya mfundu nansha ni ballon mukuabu eshi carton kakuabu ka kuabanyina bana mu ma misoku yetu. Mani bidi bienza muadi. Kadi mushindu tu tu depenser makuta mu boîte. Tu depenser makuta ku ma machine. Tusumba ma villa. Hmm? Mama ni bitote. Tuvulukayi kwetu. Tuvulukayi kwetu. Hawikala umona bwanyi emission kena kusankisha to. Ku commenter bibi to. Bimpa kuenza commentaire ya ya kutu conseiller ya ku ajouter un plus. Ki nkuenza commentaire wa muenza bu ni bitu tuenza ebi tudi bahanga tshia kuenza to. Mfumu ukadi bidimu binga mu bukalenga buebe? Ee, ndi ngela tuasakidila wa bungi bua dinkonka. Mpindieu ndi ne bidimu dikumi bia kuikala mfumu wa bakuatshimuna muena kadimu. Nkadi musombe mu bukelenge ne matuku, ndi mumanye bukelenge bu mudibo buamba ne, Kabena babuha bualu udi muntu mukulumpe to, badi babupesha udi mua kulama bantu. Nunku pakamona ditunga kunjojadi, tshivua mfumu to, ditunga kuntangila mu ngendelu wanyi ne mu ngeledi wanyi wa meji, ki kusanka kuamba ne, Tuasungula ne muanetu eu ikala mfumu wa bakuatshimuna bonso basanga ku kuntobu mpanda. Ne muaba undi musombe badi basomba ki mbena famille wanyi to. Nditunga kubangila ku bena mutombu, bualu kuena muakala mfumu wa ulombola amu kasumbu ka bantu babidi to. Mfumu bua wewe kumanya ne udi mfumu wa bakuatshimuna mpadi usangisha matshi onso a bakuatshimuna atuilangana, ki mudiyi matuilangana aha emu. Ki bidimu binkadi muenze nabi mu bukelenga ne mushindu utudi tuluanganangana ne mvita itudi tuana nya bana betu badi kuntu aku kuetu kuneku tudi ne bubanji buetu kadi hatuala katuena tubuenzela to. Tuvua ne muaba wetu utudi tuenza mudimu tupeta ku nsabanga hatutola muaba udi muimanyina ne kawena wenza mudimu to. Muaba wetu tuvua tumbula malakita au Patukatokola ha mukuatshi mune kenu mbula malakita to tukadi ni nzala. Tuvua tuapana ndundu kudi te muntu muye mupana kilo yende ya malakita ayi kubanda pende kusumba ndundu wa wa matala. Katuena nanku hatokola apa to. Bakuatshi mune badi batulonda badi ne dimanya ditu batukonkela muaba wetu eu mbahateka basalayi bishi? Bidimu muanda muteketa mpindieu bitudi katuyi tudila muaba au to, kadi tupeta mfranga ayi ipueka ne musulu bayimuna ku mesu. Ki mianda itudi tutamba kudidila kudi mfumu wa ditunga ne ba nguvena betu ba Kasayi bua ne batamba kutulondoluela ne bubanji buetu tuetu katuena ne biamu, katuena ne tutumba, tudi bena nkasu ya ku bianza eyi, badi batukandika ne katuenji muaba eba hateka basalayi bua tshinyi? Ki lutatu lutudi nalu bikole lutu tudidila mbulamatadi wa ditunga kubangila kuulu too ne kuinshi anyi tuambila bana ba bakuatshimuna badi ku nseke badi batulonda bua ne lutatu elu batujikijila lutuikale tudia ku muaba awu bualu nguetu muaba utudi tusangila utu tusumbila mupana mune mudi bana batenda ku masa kutufueku muntu si udi mua ku muaba kutukuata tshina ni ngua mbuka ku mutu ni ngua ku manda kutupa dikuta tetu kusumbila bana mapapa muaba hatola mutshianga udi ufueka ne mayi katutu wenza to basalayi bateka muaba awu. Babambe ne mbena Societe wa West River. Societe wa West River amulua muaba eu mutupeta tumbula tuenze mudimu wetu au kutumvuija ne meme ndi mvua ne societe ndi ngangaje bantu ku mudimu bu mudi bantu bumvuana kuangaje kua bantu ku mudimu kuinaku kakuenaku kakuena bantu bakabenza mudimu wangate amue basalayi uteka muaba tshikondo tshiebe tshia bukelenge buafiki bua kuakulu ne nkumi ne etshi kuvua muntu mukuabu undi mujadike bimpe bavua bamubikile ne Muntu wa bena Rwanda kuvua muvua ne ne tshintu tshiende tshia West River atshi, batoka katshia bakabaya kabatshienaku, kuangata amue basalayi kututekela muaba biuma bipuekele mu musoko ti mua kubilenga to. Bana betu ndi bateleja siki bintu bia nuenu ikala nulondesha abi nuenu nulondesha bintu bia no eh, muangata budimi muaba kampanda muaba wadi minere muangata to bintu bia kulondesha mbiobi ebi ki bintu bia nuenu kutuakuila Nuenu bimpe nuenu nutulonda ne kantu ka mafia eh, bidi bishi to malu a nsongo a tshia masanga Jose Mpanda Kabangu siki malu a malu a kale akatuemba basua kabidi to. Tushintulayi malu. Mfumu meme mvua nsua kuenza projet yanyi ya ya madimi kuebe eku ne bana betu bakuabu bavua bambikila abu bamba ne, tuvua tusua kuenza madimi mua Katenda. Kadi mua Katenda nyaba tuambila mudi nyoka, nyoka bidi isumangana muntu abi bibi. Muine mua Katenda mumukuate binganyi? Muntu muamanye alua enze henashe 10 hectares, 15 hectares, 20 hectares udi bua kuenza tshinyi? Nkonko idi isatu milondangane. Ndi mumanye ne, tshilumbu tshidi tshitangila madimi mu bakuatshimuna Katende kamuena condition wa muntu kuenza budimi to. Tshilumbu ntshia tuetu kumvuangana, wewe kutuleja muaba utudi tukuleja anyi udi usanka nabu bua kuenza mudimu, wewe kuenza mudimu. Bintu bidi bantu bamba bua nyoka, too, nyoka kayena mua Katende isumangana to. Wamona pawavua bantu basuma kudi ba nyoka banga. Nyoka ngwetu mukishi. Bu mudi bantu bonso badi ne mikishi yabu mu bankambua babu, kadi ki mbua ne nyoka idi muetu ya isumangana to. Hawikala muenzavi, ke padi nyoka ukakusuma. Hawayakiba bintu bia bende, hawayakatombola mukaji a bende, hawamona ntukutuku wa bende mudimu wamona kamulala hambelu ne wakusamina muoyo, ke padi nyoka ikusuma. Nyoka kayena muetu ya isuma babidi manyi boshi ba makala to. Lukonko lukuabu ludi nkonka muanetu lua tshitudi mua kuenza ntshinyi bua kupeshangana madimi. Madimi atudi tukuna biomba, tukuna matala, tukuna bibota bu muudi ubimuna bu mudi makonde emu mbintu bidi bitoloka patupu kuaba kua tshimuna katenda. Tshitubahanga mu bienji tutuapeshangana patupu bualu kaena ne muntu udi uya ne bulaba to. Tshitudi katuena bapeta bantu ba kuvua kuenza to. Bantu badi batuenzeshela lumu lubi lua kuamba ne, kua katenda kudi mvita, e, kua katenda badi batapangana, kua katenda kudi nyoka. Aa malu a dishima. Kakuena muntu ukadi mudime budimi buende mu bakuatshimuna, ni nku badi ku ngendu, ni mbadi muine mu bakuatshimuna bamutua buanga anyi banyenga tshintu tshiende anyi batshiba to. Kadi bua kunyanga lumu lua bakuatshimuna, ki muudi umvua bakaya kudi nyoka, nyoka idi isuma banganyi? Nyoka ikala isuma bantu ke itusuminyi basalayi badi banyikalama muaba wetu wa biuma awu. Yasuma muena madimi. En tout cas, très intelligent chef. Euh, mfumu wakula bimpa muhehela Ki muntu meme munanga eh, tshitu nanga bantu ba muinshi muinshi to. Tuambilanganayi bushuwa. Usangana muntu lo mu musoko katombola mukaji wa bende. Eh, nyoko udi ukusuma. Ah, mwenzavi. Ukiba. Eh, baba kusuma. Eh? Basi twetu tutanu uya muaba wonso so kuikala wanu shambui. Nanku euh, chef tukwela tuasekidila bantu mbakuteleja bwani baso kuenza majimi bibota, makonda, euh, tshomba, kaleji, hein, bintu bionso nansha ndunga, nansha euh, tomate, poireau, chou, hein, katenda ni Mbujimayi kilometre. Bua kubangila muaba utudi nebe ni mu Mbujimayi mu rond-point kubangila ku bangambo betu tubaye ne kilometre 35. Simpa hehela matuku abidi abo balongolola njila eyo bualu badi ntshia kumulongolola bobo bamulongolola eh tubansha kuenza business sans problème agro nani eh, binu namba agro business inu namba sans problème kakuyi bualu to kuatshilayi miaba diba tshidi hoho kuatshilayi miaba mu musoko wonsu mutu bilobo mutu batu abu ne babu bantu ba benda lumu bu mudi muenu nuvuluka bantu banene kayi ba mua Katende emu. Muetu emu ndi nkuleja ne bantu badi ba bungi ba bakuatshimuna batudi tuvuluka kadi tutu tubambila bonso bilobo bia bakuadishi bualu meme udi wakula eu ndi muntu wa bakuadishi tshiena ngakula bua kuamba bilobo anu bia bakuatshimuna to ndi ngambila bakuadishi bonso basanga buani nudi muena mbayi Nudi mukua tshimuna, nudi muena nyandu, nudi mukua mbuyi, bilobo bionso bia bakua dishi mudi bamane kubala umue nkudibala, nudi mukua ndumbi, bajuka kulu bakuile misoku yetu ya bakua dishi en general mifua. Bualu pandi ngakula muaba eu, meme ndi ngenda mu bakua dishi monso. Ndi mfumu wa bakua dishi mumanyike kudi mfumu yonso wa bakua dishi. Nunku tutu tuvuluka ne kudi badi bafua Kadi bana babu badi amu bashala. Kudi badi baya, bantu bashala. Umvua muanetu muaba eu tuambila udi udi mu France. Bana babu bakuabu badi mu France amu abambila. Bualu simene bu mudi mune mvua kukadi ungambileku bamulela koku bamulela ku Tshinsansa mukolele koku bakadi mulela bana bende bamanye kuetu kuneku anyi? Ambila bana bende, ambila bana ba bana babu badi mumanye hende baba kuatshimuna buani kuetu nkufua. Tujinga madimi baba bamba ne kuneka kudi nzala kuneka kuena nzala to tshituba panga mudimi ka budimi kadi kasa dimu. Lelu tshikondo tshitudi nebe etshi mukaji wadi mua kudima budimi hectare anyi? Kadi kuetu netu tudime tukasu tua bianza etu. Hadi mukaji udima apu udi ne nzala, neadime bishi? Katuena banji kupeta muntu mutudimina budimi bunene tuetu bafua nzala to. Tudi tuvuluka muntu wetu umue tuvua nende wa bakuatshimuna uvua ne muoyo wa dinanga dia kuvua kuetu kuneku, Mulumba Jean Baptiste. Kadi mudi Nzambi wenza malu wakamuangata. Kadi bana bende mbashala badi mu France amu. Bana ba Mulumba Jean Baptiste bualu uvua kuoku uvua meba a buena kututumina katumba kudima ku madimi tuetu kuangata patupu. Kadi bu mudi Nzambi wakamuangata ne tshiende tshikondo tshivua Mvidi Mukulu mumufuile, kadi tuambila badi bashala ne muoyo ne, bavuluke kuneku ki mbualu bidi bafuanyikija ne manga nebi to, abi mbia kakuena ditunga didi kayi ne buloji to. Buloji nansha ku Mputu aku budiku. Ah, buloji mukishi wetu wa ba wa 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 bafuku. Muaku sorcier udi bamba mbawufunda mu français muaku wa katendeko. Muaku wa singumbukila ku Mputu. Ah, Georges Mputu Mukuna lua Bingi. Hein? Nwambi ni bena mu mikete bena mbayi nudi bonso bantu babu. Bonso abu mbakuadishi tudi ne nunku eu kudi miketa mbayi mukuadishi kudi miketa kadiamba mukuadishi kudi mukuatshimuna eu mukuadishi kudi muena muena tshimungu mukuadishi kudi mukuambuyi bulaba bonso territoire mujima wa miabi muenza kudi bakuadishi Badi bamba dishi too ne mu malenga ne ku tshiaba tshisumba ku mikalu kuaka bonso mbakuadishi. Kadi mpindieu ngambenga kusonsola nguepi wa bakuadishi yonso udi ne dijinga dia kudima bulaba budi bunene tshitudi bahanga mbenji ba mudimu. Tetu badibo bashiye kuneku abashine kuneku nku mupongo kuneku mupongo tetu siki babalamine ku mupongo batutumine ni ntutumba batuashile ni ntulasa tumune mua kue nanga nanga batuakuile bualu bua wetu muaba udi ujimina katuyi tuwudilewu tuikale ne mupongo ne bidi bamba abi bantu aba katubakuatshi tuabadiapu abi mbatudingile bavua tuvua kuenza mudimu hakadi bantu baye kumpala ditunga ndidi benze ne bikale tshidi buatshi kadi badi bamba ne waja waja watangila kuenu Nudi lusumuinu lukuabu lunudi bamba muabe ni mbuji ni kudishi bidi bishi? Ah, badi batuamba ne tudi dishwa mbuya akamanga kasombi muntu wa benda ngukeba diyoyi badi bamba ne bintu bidi mu bulaba emu. Hawakeba biuma, biuma bidi mu bakuadishi. Kishi bumvua tshitatu eu kuambila ne tshikola mionji mbuji idi ku bakuadishi. Mumue ne tshikola tutumba tua kuvua kudima atu bulaba si mbobu ebu bua kudima kadi udi natu bua kubudima nganyi? Hadi wamba ne kudi biuma udi muvua kukosa tshina tshia malakita bakupala Tudi tuenza mudimu ne bantu bonso. Wewe mumone tshikondo tshivua Malakita yenza mudimu, musoko wetu uvua muambuluka kulu. Tudi benze mudimu ne ba kudi bakabe bavua bakuadishi, bavua bangata bintu biabu baya nabi bu pa tshibidilu. Tudi benze mudimu ne bantu ba bungi ba muzeke baza, mbenze mudimu muaba eu, mbenze kudi bakabe, mbenze kudi ba Kalala Marcel, mbenze kudi ba les deux associes bonso abu tudi benze nabu ba kudi wetu bantu bonso aba mbenze mudimu mu bakuadishi emu. Ne mualekele bu midimu yabo, kakuena lutatu ku dienza dia midimu mu bakuadishi to. Hinaho tuvuluka mukulumpa Christian Mukuna Bwacha Lwendu ku Etats-Unis, professeur hendo tulonda Christian Mukuna Bwacha hmm? Christian Mukuna Bwacha Lwendu ku Etats-Unis ah, jaulwa bwanyi tuya tukamona mukulumpa Kadiombo mukulumpa Kadiombo tushiya nanku katuakumuhua moyi to tudi anu nenda ha moyi wetu tudi anu muakatena bakuatshimuna Nuenu ni nkonku nudi anu tubikila tu tunuandamuna chef muhehela chef wambi malaba adiku awo musua kuamba ni ulua wenza projet yeba ni nya kuibaka ni nya kudimisha ni nya elevage udi wenza kakuyi bualu to nansha mamange adiku bintu bionso bidiku mabua nudi mabua. Tudi ne mabua mapite bungi bu mudi meme webe udi wa kuakila mudimu wanyi ngua kudima. Chef udimu. Eh, si ngwanyi mudimu si ndimu bumfumu bumfumu ki mbumpete meme mu diulu to, si mbumpete muaba eu ndimu. Mfumu si ngudi udima bua kubenga kuteka tshianza hambidi pa bana ba ditunga. Lelu mpesha ndundu si nusoja. Meme apa ngayanyi ndi ne mabue habuipi nebe aha, wewe muyaha udi wamona. Hectare mitue ku isatu akadi akuama. Mukuna mu mulongo to bua ne Tuikale tudiangaje tshia tshianana. Tudi basomba ku misoko yetu si mbua kudima madimi, kadi madimi etu nga nkasu ne ndima bua nzala yanyi, kadi ya mukuabu. Ke bualu kayi tutuela mbila kudi betu badi ne bintu. Chef, nutu nunua mayi kayi muabi? Nutu nunua mayi kayi? Bushuwa, katshia batulela kudi bankambua betu, tuetu tusombele tunua mayi a kakangayi. Badi bangamba ne, ndi wa mu tukangayi tubidi, kamua nka kowa, kamua nka kuvua bibalu. Kakusukila bitembua se ki bibalu mu wetu nemu mutu tubikila tudi ne musulu wa tshinyama ki mayi manene atu tunua bua tutu bakuatshimuna badi muaba eu. Mayi a buena anu nusukula bilamba anu anua kabidi. Tuanua kabidi se kadi wowu ngetu nituenze bishi? Wowu musulu upueka. Babamba kuetu kunekele musulu ntshishipa. Pandi munu nansha wewe muele buanga papa pandi ngunua, nansha wewe musukule menyi munyina tumvi, pandi inu meme tshinganu mayi, kabiena ne bualu to. Ah! Ba Paul, forage kayi kunu to. Anji uvua mayi atshidi bantu banu. Hein? Ah ah ah, Fatshi tshidi mudimu wa bungi. Nutu nulambulangana bishi kunu eku? Ah, kwetu kuneku tudi ne milambu. Milambu mine idi ilondangana bilondeshile budi tatu yenu bakaji, bualu kudi bakuabu bantu bakuambila ne, milambu idi ibidi. Too, idi ivua ibidi diba didi muntu bilondeshile mu nzubu mudi muhatuka. Kudi mulambu wa bukua tatu, hadi muana wa balume usela mukaji ulela muanende wa kumpala udi ulambula tatuende. Mukuabu bawamba ne, mulambu wa bukua tatu, hadi muibidi siki ulambula bana ba ba tatuende badi bashala sudi udi. Kadi pikala mpindieu tatuende uvua bakaji tshisumbu bu mudi tuetu bena ne kudi bakaji kabampitshi aba, si ukadi ulambula milambu idi ivula. Ah, bualu yonso udi kumana umupa biuma bua akupesha bieba. Hadi tatu bidia bia bu kua tatu, si udi upesha pende ditumba dia tatu dia mamuende mukuabu. Hatabale kupesha ditumba hanudi batanu wewe kulambula ku matumba enu onso atanu amu mamue tatu wewe mujinga kusela bua wewe kubanga tshikudia pebe. Aji ngambilaku tuetu baselesha mwana bakaji wayi dibaka dia ikafu balu ba musedi kabidi musangu ibidi Biuma udi ubidia nganyi? Biuma badi padi basela muana wa bakaji dibaka diya kafu we tatuende wa muana wa bakaji udi upingaja biuma mudi udi mualambu kudia nansha musela njila dikumi mulambu wende we dia mupingaja. Bintu bikabi katu bia muoyo mubi eh mukabu ko. Nuteyangana. Ki muoyo mubi to bualu si ki mudi ba tatu mutu babipeta babiamba mu bangambua betu. Padibu ba mushika wambi ni ngwanyi. Wewe udi ulua uvuadika uwowesha mayi bimpe too ne mudiba usela nansha imuhambombo to, nansha eku mutumbu wanyi eku. Hadiba musele bampa dolare lelu lukama anyi nkama ibidi bilondeshile anyi mua kupeta chance. Muntu kumpa dolare nkama itanu. Ngayi idi muaba eu. Muana wa bakaji wayi ne mulume kuayi bobo mukaji mulume ni wa mubengi bua buenzavi ni bienze ni babenga anyi mulume bualu kudi dibenga dia mulume ubenga mukaji bua buenzavi ne mukaji pende udi mua kubenga mulume bua buenzavi. Hadi ubenga mukaji upingana halo tatu si ndi nkupingajila biuma biebe. Hadi basele mushika nkunda au Udi umpanga kabidi meme muvua mudia ya bungi anji njambuka hakupingaji wewe ngudi upingaja. Ah. Kunu mukaji muenda batu bamufuila luse anyi? To mu tshibidilu tshietu tshia bangambo betu katutu tumona malu a nangananga adi ne mushinga bua mukaji kuenda kupingana to. Bua tshinyi? Hadiye upingana wenji bu muleja badi panyima apu Pangenzele meme abi akenzeka tshinyi tshiena mupingane ki meme musomba ki mukaji uyo ndiye ku mayi aku wamba ne bavua badiambile yeye bonso ne bamuipatshi bamu ki meme ngasombiku nanku pakadi mukaji muyi tutulongolola tshinyi biamua binyanguka anyi mukaji muya mumane kuya tutusela anu siku amue kunu tshikola mionji mbujiji kumbelu eku. Kutu kuine wakabasele kutanga matuku a. Tuetu mu bangambo betu katuena ne mushinga fikisa muto wa dimanya dia ne eu nkusele ne makuta bungi kampanda to. Mushinga nshansa yanyi. Udi mua kuvua bu muwavue muye kummona lusa kumpa mashinyi ndi ngangata e kuvua kumpa sandorara ndi nga tshiudi tshidi tshindi chance ya dituku adi bienze mutu lelu eu muna muambe bue baba mpa mulanga malemu tshivua mumanye ni ngupeta to ki mudi kabidi mu diselangana ndi mua kupeta mukuawu umpa bima bia bungi ndi ngangata nansha yoyi muye muambe ndi nkupa ndeka ndi ngangata ndeka padiyi ne ndeka simpampi iyi ndeka apu badi mua kuvua muaba eu kudi muku muvua ne mashinyi muimanyike kana ka bua kunsela ye nto tatu muenu Ndi nkupa dolare tshinunu, ndi ngangata. Badi mua kuvua kudi muku kayi dikalu to. Tatu wanyi ndi ne mfranga yanyi binunu lukama nkama ibidi, si ndi ngangata. Kakuena mushinga mutue bu wa tshiomba mumanyike ne, ndundu wa matala udi mushinga kampanda to. Yonso itudi tupetangana nebe ayi, padi muvua ne ya bungi meme kuangata, hadi mikese meme, ki mudi tshintu tshidi tshisela nanku. Kadiena dia benza bu bafunda mukanda ne, amuha mushinga kampanda to. Eyo, tuasakidila mfumu. Bimue udi bua kana bakaji nansha babidi basatu, bualu bamfumu si batu bakaji ba bungi. Kuena budi ujinga to, singajanja kuanu wabe ne bu mudi tuetu bana eka mpitshi aba, tuetu tudi bena bipangu. Akakakakaka meme muaba esi ndi ne bakaji banayi. Mamu ayaya we tuambe ne to chola chola wetu kwetu kakushimi no ndi tatu wa bakaji banayi bana simu kwene ditunga dijimedi eh kadi muntu ne bakaji banayi mwana bana bunyi kai babanyangana bana bosa bana kabatu bapangangana to jifujiye naji munda kudi mukaji umanye ne kwetu ngwakatendana umwana bamulela Mwana kena mua kupanga muana abu to. En tout cas, tuasakidila tuasakidila tuafiki ku ndekelu mfumu diebe ndi dia kukumbaja se. Eh, ndi dia kukumbaja dia diba se meme ndi chef Kalemba chef de village wa bena Nkongolo muena Nkongolo muena Tshidibu muena Ntengu kashala nzubu wa tshinyangu ke muaba undi meme mfumu. Wa village awu. Ayo. Mfumu wambi tudi ne misoko inga mu Mwakatende bakuatshimuna. Mu bakuatshimuna Mwakatenda tudi ne misoko minene muanda mutekete idi yenza groupement mujima. Tudi ne musoko wetu wa kumpala mikalu ne muena Kalonji badi bikale ne bena Kamalenga mudi balombola kudi chef wa village wetu wa bena Kamalenga udi ampeshe bualu muenda mudi malu a madilu adi mamupatukile. Tumbuka mu Kamalenga tutubuela mu musoko muibidi wa bakua Kayombo. Tumbuka mu bakua Kayombo tutubuela mu musoko muisatu wa bena Nkongolo. Tumbuka mu bena Nkongolo tubuela mu musoko muinayi wa bena Muamba. Tumbuka mu bena Muamba tubuela mu musoko mukuabu wa bena Mbiya. Tumbuka mu bena Mbiya tutubuela mu musoko wa bena Tshikulu. Tumbuka mu bena Tshikulu tutubuela mu bena Kadima. Tumbuka mu bena Kadima tutufika mu Kadima ditu mu Nsenga ne Tshilolo ki misoko itudi nayi idi yenza groupement mujima. Misoko yonso muanda mutekete. Eyo, tuasakidila, tuafiki ku ndekelu kua ndongamu wetu. Euh, kumpala kua kufika muaba eu, mvua mubikila mukulumpa mukuabu dina dienda Bopol Katumbayi Tshiamasanka. Hanyi mubikila Tshivua mumanye ni muabu mua katenda to. Ngamuleja muntu mbikila bantu banyi ndi ngenza emission lelu ndi nya nisua kuya muaba kampanda ngambuluisha koko. Hanyi mfika muambila ndi mua katenda. Yeye ah udi mua katenda amu si muetu bakuatshi munu. Tuyikila tuyikila wayikidi ba mfumu bonsu baseki basanki. Ki wa benda kuamba ni tshiola nyi nkutumina ku 100 dollars welela ku ba mfumu balua nansha ka dikumi. Ka 100 dollars kenu kadi banutumina kudi muanenu Bopol Katumbayi tshia masanka nyeye eu 100 dollars wanyi bua nuhesha nunua ku kamala. Si momu? Mbibi anyi mbimpe? Nanku mfumu lukama lua ndola ndualu ludi bakutumina kudi ludi banutumina Kudi muanenu Bopol Katumbayi tshia masanka yeya ngua muana ba Adel Yombo mua Malula ndi nutumina bantu balua benza ku ma projet bualu dimona buanyi bantu bonso batamba banuhita muaba eu bayeku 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 batshina mua katenani mudi manga eh mudi nyoka mudi ebi ke muvua bantu banunyema kadi mema tshiola ngambi to nganji nya ngamonangana nabu. Nansha mudi nkamonana nabu tuyikila mbu tubumvua habu ah, bualu ki mimpa eh, tulekele tuye anu eku to. Tudi tuela tuasakidila wa bungi bua ngenzelu yonso muimpe utudi tuela ne tuela muanetu udi mututumine ku mulangu wa mala bu muntu wa bakuadishi bualu yeye pandi ngamba muena nkungulu ki mukulu wa mukuadishi e, nunku ntamba kumusakidila mu dina dia bukuadishi bua tshinyi bua kumusanzulila ne ditunga diende didi ne ditalala Tudi batekemena kuakula kuende ne tutumuela tuasakidila wa bungi bua Jesu udi mutuenzele. Mvidi Mukulu amulame. Ee, bu mu tshilejilu tshietu, nangananga ndi ntamba kunusakidila ya bungi ne nuele tuasakidila bua kupetangana nenu lelu mu dituku dia lelu wa Disatu, dituku dia tshisalu tshia kuetu, bua kuenzaku ndongamu eu pamue ne kuetu kakujiminyi, pamue ne notable yonsu ya mukuatshimuna idi irepresente bitupa ne bitupa bia bantu bonso mu ditunga dia bakuatshimuna. Katuena bia bungi bia kutenteka to, bitudi tulomba amu kudi bana betu mukuatshimuna ne mukuadishi yonso, bulaba buabu mbunena kabuena tshintu to. Bidibo batudingila mbia dishima, bantu bapete muoyo muimpe wa kutangila kuetu, wa tulasa watutuadila, wa bualu wewe muvua kumpa tshintu tshianyi ne tshintu tshia ditunga mbintu bibidi bishilangane. Mona mudi bana balonga ha mona tulasa tuotu atu ha tukutangila malala ndondele kadi wetu wa muoyo mulenga atutumina tutumbase tudima madimi ngende yeye muine hadima yosi bantu ni benze mudimu ne biadidia ne bivule kadi hadi bamanye kwetu kwene biadia biadia aba bantu badima ku bianza hatshidi muntu udi mapu udi ne nzala nadima budimi bunene kayi. Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kereziere mu dijimba ndisanka dia ba trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba pasteur. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bu nkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga dikoba ku dikoba muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.